Хуссар Ирыстоны сгуыхт нывгӕнӕг Гобозты Владимиры равдыст байгом Мӕскуыйы. «Зеркальное прикосновение», зӕгъгӕ, афтӕ хуыйны экспозици. Хъӕппӕрис разынд республикӕйы минӕварадмӕ. Снысан ӕй кодтой нывгӕнӕджы 60 азы юбилеймӕ. Равдыст байгом кӕныны кадджын мадзалы архайдтой Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий, Мӕскуыйы цӕрӕг ирӕтты ӕхсӕнады сӕрдар ӕмӕ ӕндӕртӕ. Цавӕр аргъ ын скодтой, уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн Гогаты Марат. Ахорӕнтӕ ахӕм ирд ӕхцон ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ сты ӕмӕ адӕймаг барыны-бары йӕхи хъуыдыты аныгъуылы. Ахӕм цӕстӕнгасӕй кӕсынц аивадуарзджытӕ ацы куыстытӕм. Чи сӕ сындидзын кодта, уый куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы сурӕттӕ ӕрхъуыды кӕны йӕхӕдӕг. Сӕ хуыз кӕд ӕмбырдгонд фӕлгонцӕй арӕзт у, уӕд ма сӕ Гобозты Владимир саив кӕны, йе рыгон бонтӕй цымыдисагӕй цы рымысы, уымӕй. Йе сфӕлдыстады фӕзилӕнты бӕрӕг дары зындгонд немыцаг нывгӕнӕджы сурӕтхуызтӕ. Ахӕм равдыстытӕ сты алы нывгӕнӕгӕн дӕр йӕ куысты хатдзӕгтӕ. Ӕз цы нывтӕ равӕрдтон ам, уыдон фыст ӕрцыдысты алы азты. Зӕгъӕм, фӕстаг куыст ӕмӕ фыццаджы хсӕн ис 10 азы. Царды цы рцӕуы, уый бахъавын нывы хуызӕн равдисын. Уымӕн ӕвдисӕн у ацы равдысты алы куыст дӕр. Уӕрӕсейаг аивадиртасджытӕ Гобозты Владимир цы жанры кусы, уый схуыдтой, ӕцӕгдзинадимӕ баст ӕмӕ хицӕн аивадон ӕууӕлтӕй арӕзт чи у, ахӕм фигуратив. Ӕмткӕй райсгӕ нывты фылдӕр ис бур ӕмӕ цъӕх хуызтӕ. Равдыстмӕ чи рбацыд, уыдон та куыстыты бафиппайдтой йӕ хурджын райгуырӕн бӕстӕйы авналӕнтӕ. Уӕдӕ ирон адӕмы ӕмуд ӕмӕ иудзинад дӕр дзы зыны. Нам кажется, Владимир все-таки выделяется. Ирыстоны бирӕ курдиатджын нывгӕнджытӕ ис. Мӕнмӕ гӕсгӕ се хсӕн бӕрӕг дары Гобозты Владимир. Абон ын йӕ куыстытӕм афтӕ лӕмбынӕг фыццаг хатт бакастӕн. Мӕхи хъуыдытӕ мӕм сӕвзӕрд ӕмӕ йӕ куыд ӕмбарын, афтӕмӕй алы адӕймагмӕ дӕр йӕхи хынцинӕгтӕ разындзӕн ацы нывтӕм кӕсгӕйӕ. Бирӕтӕ дзы сӕ зӕрдӕтӕм хӕстӕг айсдзысты. Мӕскуыйы ирон диаспорӕйы минӕвӕрттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ирд культурон цауты бацархайынмӕ, стӕй не мзӕххонты сфӕлдыстад парахат кӕнынмӕ цӕттӕ сты. Не только даром слышать что-то. Ныфс нӕ ис, не мбӕстӕгты аивад хъуыстгонддӕр кӕй уыдзӕн, ахӕм равдыстытӕ та фылдӕр кӕй кӕндзысты ам. Нывгӕнӕг хуымӕтӕг адӕймаг нӕу. Ис ӕм ацы дунемӕ йӕхи цӕстӕнгас, аивадуарзджытӕн ӕй кӕй ӕргом кӕны ӕмӕ йӕ сусӕгдзинӕдтӕ кӕй не вгъау кӕны, уый ӕппӕлинаг хъуыддаг у. Ацы равдыст Мӕскуыйы кӕй байгом ӕмӕ йын аккаг аргъ кӕй скодтой, уый канд йӕ аразӕгӕн ӕхцондзинад нӕ хӕссы. Ахсджиаг мадзал у Ирыстоны минӕвӕрттӕн. Уыцы хуызы фидардӕр кӕнынц йӕ культурон ахастдзинӕдтӕ, пайда сты Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн бастдзинад фӕхъӕддыхдӕр кӕнынӕн. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у Мӕскуыйы Думӕйы сӕрдар Алексей Шапошников дӕр. Высказать слова благодарности президенту. Уӕлдай ахсджиаг ӕмӕ кадджын у ацы равдыст махмӕ кӕй цӕуы, уый. Фӕнды мӕ йӕ аразджытӕн, Хуссар Ирыстоны минӕварадӕн бузныг зӕгъын Мӕскуыйы минӕвӕртты ӕмбырды номӕй. Ацы нывтӕм кӕсгӕйӕ банкъарӕн ис, Ирыстоны цы ӕгъдӕуттӕ хъахъхъӕд цӕуынц ӕнусты дӕргъы, уый. Уазджытӕн, мӕмӕ гӕсгӕ, пайда у уый базонын. «Зеркальное прикосновение» зӕгъгӕ равдыст сӕмбырд кодта йӕ аразӕджы ирддӕр куыстытӕ. Сӕ фылдӕры адӕймаджы зӕрдӕмӕ хӕссинаг нысӕнттӕ. Банкъарӕн сӕ кӕй фӕнды, уымӕн та фадат ис нывтӕ йӕхи цӕстӕй фенын. Гогаты Марат, Хъотайты Мария, ахӕм хабӕрттӕ.